Haut mam François Musel vu PWC. Rezent gouf an der Press vill iwwer d'Steierreform wéinst dem faméisen Avis vum Staatsrot geschwat. Wéi muss een d'Reform vun der Regierung dann lo verstoen? D'Steierreform ass en deiert Wahlgeschenk. Et kann ee weisen, datt d'Erliichterunge fir d'Privatpersoune genau beim Lëtzebuerger Ménage médian sengem besteierbaren Akommes usetzen. Datt a gudden Zäiten och nees eppes bei d'Leit zréckkënnt, mécht a priori Sënn. Déi wichteg Fro ass awer, Sinn dës gutt Zäiten nohalteg? Wat mengt Dir domadder? Nun, am Moment hu mir am Haushalt en Iwwerschoss an dat mëttelfristegt Budgetszil vun der Regierung ass, zanter Abrëll 2016, e strukturellen Defizit vun 0,5 Prozent. Da kinnt ee jo mengen, alles am grénge Beräich an et gëtt Sputt. Dat ass och haut esou. Muer awer wäerten d'Iwwerschëss vun de Sozialversécherungen erofgoen, besonnesch bei de Pensiounen. An d'Nohaltegkeet vum Defizit vun 0,5 Prozent, esou wéi e berechent ginn ass vun der Europäescher Kommissioun, setzt déi berühmten Awunnerzuel vun 1,1 Milliounen Awunner viraus. Dat heescht, wa mer haut Steieren ausdeelen, verdame mer eis muer zu enger nach méi aggressiver Wuesstumspolitik. Wëlle mer dat? Ginn et Alternativen? Um Pabeier schonn. An enger Zäit, wou ee sech Froen iwwert d'Solidaritéit tëschent de Generatioune stellt a wou fir e Land ewéi Lëtzebuerg massiv Investissementer op eis duerkommen, kinnt e klenge Staat wéi eisen e Maximum Reserven opbauen, fir dës zukünfteg Ausgaben ze tätegen an net direkt alles nees un d'Leit ze verdeelen. Mee et ass ermiddend, dem Wieler esou eppes ze erklären, surtout op Facebook an op Twitter. D'Reform vun de Gesellschaftssteieren hätt ee sech ganz kënne spueren. Déi kinnt esouguer kontraproduktiv ginn, wann d'Steierbasis méi séier eropgeet ewéi den Taux erofgeet. Schued, datt et kee bessere Wee ewéi en Avis vum Staatsrot gouf, dat ze kommunizéieren.